Crèsia de Sant'Antoni s'agatat in su sartu de Jersu a cincu minutus de sa 'idda movendu conca a Foghesu. Connosceus pagu de sa stòria sua. Nde dd'ant pesada innantis de su milliotugentu, poita scieus de una bisita de su Monsignori Cadello, fata in Ogliastra, po biri s'istadu de is crèsias. De sa de Sant'Antoni ndi fut abarrau cuntentu meda. Oi sa crèsia est fata de una navada feti a pranta retangolari, cun tres arcus a luneta in s'incrarada. In pissu ddue tenit unu campanili cun una campana pitica. Su santu, alabau meda de is jersesus, benit festau su trexi de su mesi 'e làmpadas, betendudeddu a processioni de sa crèsia de Santu Serbestianu, sa chi est in sa 'idda, finas a sa crèsia sua innoi. A fundu 'e sa crèsia s'agatant ancora is posadas bècias, aunia is famìlias cuncordaiant pràngius e cenas po sa festa. De su monti de Jersu moveus bia sa marina e nosi firmaus in Pelau po abisitai sa crèsia de sa Madonna de is Gràssias. Una paristòria nosi contat chi bia su millisetixentus su predi de sa 'idda Don Antoni Melis iat fatu fraigai sa crèsia in onori de sa Madonna de is Gràssias poita dd'iat sarvau sa vida. Po mori de una temporada manna 'e nii si fut aconcolau in unu barracu in cui a probi. Ma ddi pariat ca ddi fut acanta acanta de orruri in pissu e ddu istrecai. Tandu iat fatu unu votu a sa Madonna e dd'iat impromintu de pesai una crèsia in onori suu. Sa Madonna dd'iat sarvau e su predi iat fatu fraigai sa crèsia in cui etotu, in d-unu tretu aunia su nì no iat nemmancu impigliau. Oi sa Madonna benit festada cada annu in sa segunda cida de su mesi 'e maju.